Halo, balik lagi ke channel YouTube F20 Wheels. Kali ini F20 Wheels sudah kedatangan Honda Jazz RS. Dan ini dia Honda Jazz RS-nya. Masih menggunakan velg standar ring 16. Dan rencananya Honda Jazz RS ini akan mengganti ke velg HSR wheel ring 15. Jadi bannya ditebelin kayak gitu. Oke, ikut terus video ini. Nanti kita lihat Honda Jazz RS ini jadinya seperti apa. HSR wheel Sebun Suta ring 15 lebar 6,5 PCD 4x100 dan 4x114 offset 42 warna matte bronze. Velg ini akan kita pasang ke Honda Jazz RS nya nih. Menggunakan ban GT Radial Campiro SX2 ukuran 195/55 ring 15. Ban ini akan kita pasang ke Honda Jazz RS ini. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg HSR wheel Sebun Suta ring 15 ke ban GT Radial Campiro SX2. Oke, sekarang kita lihat proses balancingnya. Meskipun velg dan ban ini kondisinya baru, tetap mesti kita balancing agar semakin nyaman saat digunakan. Oke, balancingnya sudah bagus. Velg dan bannya siap untuk dipasang. Oke, sekarang kita lihat proses pengisian angin nitrogennya. Untuk tekanannya akan kita isi 33 PSI dan ini masih dalam proses pengisian terus. Oke, sudah selesai. Ban velgnya sudah siap dipasang. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg ke mobilnya. HSR wheel Sebun Suta ini selain untuk Honda Jazz juga bisa untuk Honda Mobilio, Honda Freed, Honda Brio, Honda City, Toyota Avanza, Toyota Yaris, Toyota Vios, Toyota Etios, Nissan Serena, Nissan Livina, Nissan Mars, dan masih banyak lagi mobil-mobil yang ber-PCD 4x100 dan 4x114. Untuk teman-teman yang di luar kota juga bisa menikmati promo gratis free ongkir ke seluruh Indonesia. Atau teman-teman yang mau tukar tambah juga bisa datang ke toko, nanti kita cek kondisinya lalu kita kasih dengan harga yang pantas. Tampilannya Honda Jazz RS menggunakan HSR wheel Sebun Suta ring 15 lebar 6,5 PCD 4x100 dan 4x114 dibalut dengan ban GT Campiro SX2 195/55 ring 15.
Untuk teman-teman yang mau fitting-fitting velg atau fitting-fitting ban, bisa datang ke toko di Jalan Margonda Raya, nomor 424 Depok, nama toko F20 Wheels.